30 mga kontestante ella participa na dance sport competition kaya conduci na City Coliseum na Tetuan ayer tarde. Pero con el mga de aquí na ciudad, tiene también ya participa desde el otro lugar na Zamboanga Peninsula. Tiene cuatro categoría el competición, el Open Category, donde siete grupo ella competi, el Elementary Category, donde tiene nueve grupo ella competi, el Secondary Category, donde ocho grupo ella competi, y el Tertiary Category, donde seis grupo ella competi. Na Open Category, ya gana na primer y tercer puesto el mga team de Ciudad de Pagadian. Y na segundo puesto el Ciudad de Zamboanga. Na Elementary Category, saka con el primer y tercer puesto el Escuela de Montessori. Y na segundo puesto el Escuela de Tetuan. Na Secondary Category, ya gana con el primer y segundo puesto el Escuela de Montessori. Y tercer el Zamboanga City High School Main. Y na Tertiary Category, ya sale ganador el Universidad de Zamboanga y na segundo y tercer puesto el Western Mindanao State University. El mga sale ganador ya recibí 10 mil de peso. 7 mil de peso el ya recibí el na aka segundo puesto. Y 5 mil de peso el ya recibí el na aka tercer puesto. Ya recibí también consolation prize de 1 mil de peso el maganuay sale ganador. Ya serví como mga jurado durante el competición kanda Aris Martinez, Edna Ledesma y Jeffrey Hadelton. El Dance Sport Competition es parte pa siempre del celebración del Zamboanga Hermosa Festival 2016. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.